Umongameli uza kuphendula imibuzo eParlamente okokuqala kulonyaka. Imibuzo aza kujongana nayo isithandathu. Owokuqala usuka kwilungu le-ANC uThabo Muhle. Yena ufuna ukwazi ngefuthe kwimeko yezoqoqosho yeli emva kwedabi eliphakathi kweRussia neUkraine. Umbuzo wesibini usuka kwinkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen. uSteenhuisen ufuna umongameli achaze ngenkqubo yokuthintela ukuxhoma kwamaxabiso okutya. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema yena ufuna ukwazi ukuba kutheni engaxothwanga umphathiswa wamapolisa uBhekile emva kokuba umkomishoni wamapolisa kazwelonke uGeneral Khehla Sithole ebhengeze ukuba uvumelane nomongameli ukuba agqibelise emsebenzini ekupheleni kwale nyanga. Inkokheli ye-Freedom Front Plus uGqirha Pieter Groenewald yena ufuna ukwazi ngenkqubo yokutyumba umkomishoni wamapolisa omtsha. Ilungu le-ANC uFaiz Jacobs yena ufuna ukwazi ngenkqubo yokuxhasa amashishini akhasayo. Okugqibela, ilungu le-IFP uMkhuleko Hlengwa yena ufuna ukwazi ngenkqubo yokusungula inkampani karhulumente eza kujongana neenkampani zikarhulumente. Ezinye ingcali zikholelwa ekubeni umongameli kufuneka atyumbe ikomishoni ekhethekileyo eza kundulula ngomntu oza kungena kwesi sikhundla somkomishoni wamapolisa. He has shown his preference with the appointment of senior officials over the last 2-3 years by making use of a panel of qualified people to advise him. As far as the police is concerned, I think the panel should comprise of persons that would have the following expertise. There should be someone with a solid policing background, someone with good expertise in terms of management, leadership, and so forth, and then someone with a good legal background, such as an advocate or a retired judge. Le mibuzo kamongameli iza kubanjwa ngoLwesine. Ulelani Philip, SABC News eParlamente.